FARDC indege yabo ndetse na drone yabo byarashe ku baturage bo mu karere ka Walikale ndetse hapfa abarenga 8 n'abandi 2 b'abanyamahanga ndetse umuyobozi Bisimwa uhagarariye M23 iduha muri Qatar. Hari byinshi biri kuvugwa ko yagiye muri Qatar kuganira ku kibazo cya gukemura umutekano muke ukora muri Burasirazuba bwa Kongo. Nibyo tugiye kuganiraho, bana natwe muri iki kiganiro, ufungura inzogera, ukore subscribe kuri Habineza TV ujye ubasha kubana natwe muri gahunda zose za Habineza TV. Ntiwibuke gukora share ubundi utanga ibitekerezo byawe turanyuzamo ijisho. Tubaye ikaze rero mu kiganiro ku buryo burambuye. Indege ya FARDC yitwa Sukosi 25 ndetse na drone yabo byarashe muri Kigoma muri teritwari ya Walikale, aho bivugwa ko hapfuye abantu 7 b'abakozi, harimo 2 b'abanyamahanga n'abaturage abaturage b'abakongomani bagira ibikomere bikomeye cyane mu buryo kubivura bikomeye, ndetse bikaba bivugwa ko iperereza cyangwa se ubushakashatsi kuri izi ndege bukomeje gukorwa na M23 ngo irebe icyateye kuraswa kwa abaturage bo muri Walikale ndetse n'ibindi bitandukanye. AFCM 23 iri Doha, aho ihagarariwe na Bisimwa, umuyobozi uhagarariye AFCM 23 mu bijyanye na diplomasi, niwe bohereje Doha muri Qatar kujya kuganira ku bijyanye n'ikibazo cy'umutekano muke uri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Biravugwa ko rero aba bagiye kuganira na Kongo kugira ngo barebe icyakorwa ndetse n'izindi ngamba zafatwa kugira ngo ikibazo gikomeje guteza umutekano muke muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gishakirwa umuti muri rusange. Ubu akaba ari kubarizwa muri Qatar, aho yagiye mu kuganira na Repubulika ya Kongo ariyo Kinshasa. Ibindi rero turagenda tubibamenyesha ibyavuye muri ibi biganiro, uko turi bugende twakira update ku inama cyangwa se ku cyo biri kubera muri Qatar, iyi myanzuro ivamo ndetse ibyafatiwemo, ingamba zifatirwamo, byose turagenda tubibamenyesha uko tugenda tubona update. Turabashimiye rero mwese mukomeje kubana na Habineza TV mu biganiro byayo. Kora subscribe, like, share na comment kuri Habineza TV, home of news with happiness. Turabakunda cyane. Ciao.